Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрлан Қаламов. Бүгін біз, достар, Siren Head дейтін ойын ойын боламыз, яғни сиренеголовый. Міне, как көріп тұрғыздар ғой, міне артта фонда сиренеголовый тұр, міне, в общем, осы ойынды ойын боламыз. Бұл ойын, достар, өте қорқынышты болу керек, сол үшін, достар, қазірден бастап лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліңіздер, қазір біз осы хоррор ойынды ойын боламыз. Мен бұл ойынды ойнаған жоқпын, бана ғана жазып алдым, қазір сіздермен бірге ойын боламын. В общем, бұл ойын ПК-ға арналған, яғни компьютерге. Сол үшін қазір көретін боламыз. Ал давайте, достар, ойынды бастайық. Мен наушнигімді киіп алайын. Так, мен енді дауыскам қатты шығып тұр. Так что, достар, ал плейді бастым. Ал, достар, кеттік. Ал бұл хоррор ойынды ойнап көрейік. Мен вообще, достар, соу дейді. Так, сонымен. Так, жалғас. Болшыш, давай. Болшыш. School is over and my friends want me to can be. Короче, олар дейтін неге барады? Поход қаварат, мектеп біткеннен кейін. I don't really like camping, but you know, my friend said he Freddy, you never have. Короче, олар кемпинг қаварат, бірақ ол нотпайт кемпингті, яғни анды походтар нотпайт достарымен. Ага, өзінің машинан правасын алдым дейді, сосын бардым дейді, короче, сонда. Бұл ең бірінші, жазын ең бірінші күні. В общем, сол жерге келді ол. Каз көрем сенді. Так, ойын басталды. Ойын қорқынышты болады деген ойдамын енді. Ының ғырындыш тұстыр, қандай стрёмный монстр. А, так, окейді бастық. Так, все, машинаған түстік. Вау, достар. Так, it's dark out here, so use F. Так, так, окей. Е. Угу, окей. Яқсы. Так, ені... F-ті бастық, с фонарик жағамыз. Үйх! Не ол түсінбедің? No! What the fuck? No! No! What the fuck? Сирена головы қатты шығы жетін атып шықты қайтын? Түсінбе қалдым, достар, не болған? Светофор жағы болмайтын болып тұрғы сонда, да? Фонарик жағы болмай ма, қалай түсінбедім? Фонарик жаққан деген атып шықты қан ол? Так, жақсы, ештеңетпес. Так, достар, в общем, ойынды қайтадан ойнаватырық. Бана ғана бізді сиренеголовый өлтіріп сәт, не үшін екен білмейм. Ойын тек басталу еді, а сиренеголовый бізді сразу өлтіріп үлгерді. Так, енді мен точно фонарик қоспайым. Өйткені фонарик қоссақ бізді өлтіріп сау мүмкін екен. Короче, достар, міне біз осы машинамен келдік. Походу, және біз қазір кампинг достарымызды іздейтін боламыз. Так, шын айтсам, достар, мен мұндай жерге келмес едім өмірде, шын айтсам, өйткені мұндай орманда жүру өте қорқынышты. Давайте, достар, ойының графикасын қарандаш. Реально атмосферный, өте күшті атмосферный жасалынған. Бірақ андай пиксель ма, бәрі бірдене, в общем. Майнкрафт сияқты екен. О, нағарандар, достар, зум жасауға болады. Зум жасауға болады, нағарандар. Или мен отырып атам ба, не істеп атам, түсінбедім. Так, ені бастам не болады? В общем, кеттік, достар, алға барайық. Так, енді сиренеголовый шығып бізді өтіп самайтын шығар деген ойдамын енді. Бізді тірі қалдыратын шығар, все-таки. Вау, достар, ойын шынымен де атмосферный екен, достар. Вау, достар, кәдімгі қорқыныштым. Мынандай орманда мен шын айтсам ешқашан жүрмес едім. Өйткені бұл реально қорқынышты. Так, мен ана жерде аңғара, достар, аяқта башняны көріп тұрмын мен. Так, бір какой-то дыбыстар естіліп жатыр. Желдің дыбысы ма, білмей түсінбедім ал. Так, алға бара берейік дальше. Так, қызық екен бұл. Нағарандар, достар, башняның суреті. А, башняның суреті тіппін ғой, башняның өзі. Так, бір дыбыстар естіліп жатыр. Жақсы, жетпес, алға жүре беретін бармыз да. Мына башняға бара аламыз ба екен? Жоқ, бара алмайтын шығармыз. Давай тіке жүре берейік онда. Так, не болады екен? Сиренеголовый атып шықпасын тек қана алдымыздан қазір. А то мен қорқып кетемін қазір страшно. Қорқпайтын шығар деген ойдамын енді мен. Так, бірден дыбыстар шығып жатыр. Давайте. Жүрек алға, так. Сиренеголовый, қайдасын? Біз саған қонаққа келе атырмыз. Енді бізге шай беретін шығарсын деген ойдамын енді. Қайдаға шай құрсын? Өзімен тамақтанатын бар ол. Мені жек қойып құрсын. Достар, мен сиренеголовый туралы ешшені оқымаймыз. Оқыған жоқмыш айтсам. И көп зат білмейм сиренеголовый туралы. Сол үшін маған, білмейм, маған бұл персонаж, бұл монстр бірінші рет көріп тұрмын, оны бірінші рет ойнап отырмын ойынын. Вау, нағарандар, достар, біз... Міне, достар,
Так, радио ма ну или сиренеголовый дауыс ма? Түсінбедім. Так, короче, біз кемпингке келдік. Міне, осы жерлерде біздің досымыз болу керек сияқты ғой, да? Оу, is that blood? Oh my god, dude. Окей. Так, біздің достарымызды, походу, жек қойған сияқты сиренеголовый. Нағарандар, достар, қандарды қарандар. Яғни, я, біздің достарымыз тірі қалмаған, ошым. И бізге енді... Дуэ, колыбельнен дауыс шықты, естіңдер ме, достар? Мә, кәдімгідей қорқынышты екен, достар. Қа, бізді сиренеголовый. Так, мен қорқа бастадым, жайлап, біздің достарымыз тірі қалмапты, ешкім. Значит, бізде тірі қалмайды сияқтымыз ғой, соған қарағанда. Өйткені нормальный адам болса, баяда кетіп қалар еді бұл жерден. Так что, мен білмеймін даже, достар. Нағарында, достар, кемпинг. Давайте осы жерде отыра берейік, құрсын. Барғың бұл тұтан жоқ, ана жаққа, өйткені. Ана жақта бізді тек қана бір зат күтіп тұр. Бұл сиренеголовый. Жақсы, бара берейік, жақсы, біз батырмыз, біз батылмыз, біз еш жерден қорықпаймыз, так что тіке бара береміз. Так, сиренеголовый шықпайтын шығар деп ойлаймын енді алды, дәл алдымнан қазір. Бана, достар, бірінші рет ойнағанда сиренеголовый қатты шоқ жерден атып шықты енді. Соны түсінбей қалдым, достар, неге сөйтіп шыққанын. Ойын бак болып кеткен сияқты соған қарағанда. Жақсы, ештеңе етпес. Мына жол енді сиренеголовыйдан кәдімгідей қорқып жатырмын, өйткені жоқ жерден шығуы мүмкін, ол тоже. Так, мына жақта башнян көріп тұрмын. Достар, мен тек қана тіке кетіп баратын білмеймін, может тіке жүріп керек емес шығар, может тіке жүрсем өліп қалатын бармын. Вроде ойынан жол енді осы жаққа апарып тұрса, енді осы жаққа бару керек шығар деп ойлаймын енді. Давайте жүре берейік тіке. Құрсын, бұлай бақырмаңдаршы, адам шошытып. Қыздың бақырғанын естіген жыным кетті, мен шын айтсам, өйткені мен қорқамын ондайдан. Так, артқа қарақ бойық арасында. Артқа қарап, жоқ, артқа қарайтын еш жылан жоқ, артты қарандар, тұрса не болып кеткен. Что-то какой-то свет, білмеймін, қатты. Еще ойының графикасы да андай. Пиксель ма бірдене, в общем, қорқынышты да, өте андай. Түсінбейсің, қай жерден атып шығу мүмкін, сиренеголовый. Мен жан-жағыма қарап отырмын, достар, вроде ешкім жоқ, бірақ мұндай графикадан ештеңе көріп те үлгермейсің, шын айтсам. В общем, алға әрекет батын, достар. Смело лайктарыңызды басыңыздар, мен сіздер үшін ойнап отырмын бұл ойынды. Мен дейтін достар, сіздер үшін болмаса өзім үшін бұл ойынды ойнамас едім, өйткені өте қорқынышты, достар. Мен мұндай ужас ойындарды ұнатпаймын, неге шын айтсам. Сіздер үшін ойнап отырмын, так что естідіңдер ме, достар? Андай бір сирена ма, біртүрлі бір монстрдың дауысы шығып жатыр жайлап. Так, бізді өтіп тастамасын енді сиренеголовый қазір. Так, тіке кетіп жатырмын әйтеуір. Так, бір дыбыстар шығып жатыр тағы да. Так. Ну ма сиренеголовый? Бір қызыл. Так, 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 бір дыбыстар естіліп жатыр, дыбыстар естіліп жатыр. Сиренеголовый. А жүгіруге болмай ма ойында? Жүгіруге болады екен ғой. Жүгіруге болса неге мен жай кетіп жатырмын бағанадан бері? Бірақ жүгіріп керек емес сияқты, менің ойымша что-то жүгірсек өлтіріп тастауы мүмкін сиренеголовый. Сол үшін мен жүгіргім келіп тұрған жоқ. Так, мен тіке кетіп жатырмын әлі. Бізді әлі ешкім өлтірген жоқ, так что менің ойымша дұрыс бара жатқан сияқтымын мен. Ешкім өлтірмесе мен дұрыс бара жатырмын, значит. Вау, бір дыбыстар естіле бастап жатыр жайлап. Так, сиренеголовый, қайдасың? Артта жүрген жоқ па, құрсын? Қарақ қойық артымызға да. Жайлап жайлап естіп қарақ қойық. Так, жайлап кетіп жатыр мен нормально. Мына жақта бір башня тұр, қызыл болып жанып тұр, может соған баратын бармыз қазір. Соған или бармаймыз ба оған? Түсініп тұрған жоқпын, шын айтсам алға қарай кетіп жатырмын, әйтеуір бірдеңе кездестіретін бармын деп. Так, алға қарай жүре беремін мен осылай. Жанға жүргім келіп тұрған жоқ, өйткені жанға баратын болсам сиренеголовый шығатын сияқты менің ойымша. Сол үшін тіке жолмен кетіп жатырмын. What the fuck, what the fuck, неге бұлай бақырады? Шошып жүрді ғой кәдімгідей. Так, сиренеголовый жақын жерде жүр. Сиренеголовый жақын жерде жүр. Ема, достар, мен телік біттім бұл ойын ойым деп. Кәдімгідей. Давайте кеттік тіке жүре берейік, жақсы. Ей, қорықпаймын сиренеголовыйдан. Қорықпаймын. Деп өзімді мотивация беріп қойын өзіме. Так, все-все болды, тіке жүреміз. Шын өмірде мұндайға түссем. Білмеймін ал. Че-то мен дұрыс емес жолмен кеткен сияқтымын, достар. Жүгірдім мен онда. Так, ну не? Не жасыл, қаяқ кетіп, қайда кетіп қалдым мен вообще? Достар, дұрыс жолмен бара жатырмын ба мен вообще? Сіздер білесіздер ме бұл ойынды? Мен жүгіріп баттым ал әйтеуір. Так, сиренеголовый арттан шықпашы тек, пожалуйста. Или алдан шықпашы, білмеймін де, қаяқтан шықсам да шықпашы әйтеуір. Көзіме көрінбеші. Смело, достар, лайк, лайк.
Бұл... Так. Тейтпадым, мен шашақ баған сияқты кейіпкерім соған қарағанда. Да, мен дұрыс кеатырым ба, ше, дұрыс тарымен. Соң түсінбейтім, тек дұрыс паратырым ба. Потому что уже ұзақ жүртіптадым мен. Может, айналып келмейін ка, машама қайтан. Бірақ машама айналып келсем, жақсы болар еді. Негізі машама отырып тайған дұрыс сияқты мұндай случайда. Зерттегенше бұның бәрін. Так, мен орманға кетіп қалдым кәдімгідей. Так, қайтадан. Так, мен ешкім өлтірген жоқ әлі. Сиренегалауыда өлтірген жоқ, ешкім өлтірген жоқ. Бұл мостқа кетіп қалдық. Так. Опа. Секрем мен кейіпкерім. Так, секремс. Опа. What? What, достар? What the fuck? Жақсы, тағы да бір рет ойнап көрейік онда. Түсінбей қалдым, шын айтсам, не болған? Негізі ана суға, қарашы түсіндім, ана суға түсіп керек емес екен. Давайте, достар, мына жолы давайте сиренеголовыйды кездестіруге тырысайық, давай. Давайте фонарик жағып алайық та, шақырайық оны, давай. Жүгірейік спокойно. Мына жолы мен кәм сиренеголовыйды көргім келіп тұр. Просто по приколу, достар, может қызық болар солай. Так, просто мен оны дәл дұрыстап көрген жоқпын и көргім келіп тұр. Сіздерге көрсетпей де видеоны аяқтағым келіп тұрған жоқ. Сол үшін давайте сиренеголовыйды бір рет болсын сіздерге көрсетейін, қандай екенін. Мен де көргім келіп тұр. Өліп қалсақ та пофиг, құрсын. Самый главный сиренеголовыйды көрейікші. А то мен де көргім келіп тұр бір жағынан. Так, может, мына жаққа барармыз? Давайте жанына жүріп көрейік тоже. Мына жақта башня бар. Жанға жүріп керек емес екен. Так, сиренеголовый қайдасың? Шық давай. Так, мен қаяққа кетіп қалдым вообще. Дұрыс кетіп баттым ба, достар? Так, кеттім, короче, мына жаққа. Маған ұнап тұрған жоқ, жеті ше. Так, еще сиренеголовыйдың шығып болмайтыны кәдімгі қорқыныш береді, кәдімгідей. Потому что сен білмейсің, қай жерден шығу мүмкін ол. И сол шынымен де кәдімгідей қорқыныш береді кәм адамға. Так, мен дұрыс кетіп баттым ба, білмеймін ал. А, мен машинаға қайтан келдім ба, блин, артқа барайын қайтан. Достар, мен шатасып кеттім қайтан. Қайтан артқа келіппін ғой. Так, шатас шашақ болып мен кейіпкерім. Давайте, достар, мына жолы прям сиренеголовыйды кездестірейік, бірдеңе етіп. Что-то бана біз вообще қатысша ұрып қалдық. Сиренеголовыйдан біз, білмеймін, судан ұрып қалдық па, не өкпіт, түсінбедім. Короче, прям реально прикол болды бана. Так, мына жолы давайте сиренеголовыйды кездестірейік. Мен қайық қайтып қалдым, дұрыстап. Дұрыс кеатырым ба, ше? Қайдан? Так, мына ойында вообще прям карта жоқ па, не жоқ па, дым жоқ па, ше? Так, міне. Осы жерге барғаннан кейін басталады да вроде, да? Сиренеголовый ойында осы шыға ма бірде, о. Міне, да осы шығып бастады. Так. Эсті бастай ма бірде не дейді ол бізге? Так, давайте. Ааа. Жақындату үшін да. А, ана жаққа бару керек қой, достар, аңғардыңдаршы. Ана бізге метка көрсетіп тұр, сол жерге бару керек, значит, бізге. Так, жүгірдік кеттік. Сиренеголовый атып шықпасын тек қана алдымыздан. Так, смел, достар. Так, мен қорықпаймын ешкімнен. Так, қайда метка, қайда? Метка. А, мында бару керек болып тұр ғой. Достар, давайте былай кеттік онда. Так, мен түсіндім қайда бару керек екен. Так, бақырмандар өйтіп маған. Так, мен дұрыс емес, дұрыс бара тұрмын ба ше? Так, достар, міне былай барады екен. Мен түсінгенім бойынша R-ді басады екен. Қайда бірде бір баратын жерінде білу үшін. Міне. Так, енді дұрыс бара тұрмын мен вроде. Орманмен кетіп баттым. Дым көріп тұрған жоқпын шын айтсам. Так, сиренеголовый ұқсап кетті ғой, мына терек. Шошып кеттім ғой, бірақ сен. Так, Калбелин дауысы шығып жатыр. Маған ол ұнамайды точно. Маған точно ұнамайды ондай дыбыстар. Жыңбет сынды құттай балдарын
дыбыстарын. Қорқынышты жаман өйткені. Так, қалай секрет? Мен жерде түсініп тұрған жоқпын. Так, братишкалар. Так, вообще түсініп тұрған жоқпын. Әшіше шын айтсам, қалай шығады мына жақтан? Дым көріп тұрған жоқпын. Дым көріп тұрған жоқпын. Тайды былай жүрейік онда. Так, жақын жерде емес. Сирена головын дауысын естіп тұрмын. Так, сирена голова, пожалуйста. Кайдасын? Кайда? Дауысын, дауысын, анық естіп тұрмын. Давай, кайдасын? Давай, кайдасын, шықшы тез. Шықшы тау, тез. Шықты ой. Қорқып ой месенен. Holy shit, дейді так. What the fuck is that? Қайда, қайда? Қай жерден көріп тұрсың сен оны? Қай жерден? Қай жерден? Қай жерден? Міне-міне-міне, достар! Міне, достар, көріп тұрсыздар ма? Сирена головы! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my! Ай, достар! Жақсы достар, осымен сіз видеоны аяқтайтын шығар, сіздерге ұнаған шығар деген ойдамын. Міне достар, сіздерге сирена головы көрсеттім. Міне осындай қорқынышты монстр. Фу, достар. Егер достар, сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліңіздер. Мен ұтуға тырысамын. Егер де бұл видеода көп просмотр болса, көп лайк болса, сіздердің қолдауларыңыз болса, онда мен бұл ойынды қорқсам да ұтып тастауға тырысамын. Ал давайте достар, келесі кездескенше достар, сізбен бірге болған Нұрлан Қаламов. Чао.